Om Swastiastu. Titiang jagi ngaturang pupur sinom Arpati. Kasarengin olih Ibu Desi. Inggih, Ida Dane semeton sareng sami sane dahat wangiang titiang, menawi ta wenten parilaksanan titiang sane nenten manut ring arsa sane iwang. Ledang, ledang Ida Dane sareng sami ngampurayang ijenin titiang nunas agung pangampura. Duaning majanten pamijilan titiange, wantah jatma sane kabaos nista dama punika. Dumugi Ida Hyang Widi. Megi-megi ja sueca asung wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sueca ring Ratu sami. Nyuecanin, nyicenin paica luih ayu majeng ring Ida Dane sareng sami. Mangda pada rasa rayu. Mawastu sareng sami prasida madue pikayunan luih ayu, prasida kabaos pakedek pakenyung salunglung sabayantaka. Punika Kadi asapunika sayuwakti indik pangabdin titiangé. Taler Ratu Singgih Pranda Utama. Inggih, inggih Ratu, Ratu Pedanda sané maraga suci, maraga luwih utama. Kadi asapunika pangubaktin titiang majeng Iratu, pinunas titiang malihan pisan, mangda sareng sami ngamangguhin karahayuan. Inggih, kadi asapunika puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.